bouh jienv ndau bun mbuo caaiv, yie mbuo mv daaih mangc ndongc haaix yaac oix zuqc bun deix mbuo ganh jeiv caux ninh mbuo ทำบุญ wuov, dongh jai mbuo njaaux wuov, mbun กุศล hnangv tengx duqv mbuo. Dongh meih nyei ih zanc naaiv gam mbang meih naaic buo gouv, yie mbuo zorqv meih i gouv nyei, liuz daaih yietc gouv meih ganh gaeqv bun meih ganh oc. Meih oix zuqc liouh jienv bun meih. Liuz, ih zanc naaiv gorngv deix dien deic-bung lungh ndiev nyei jauv taux ziangh hoc aqv. Ih hnoi naaiv dorc kor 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 duqv haiz deix dien deic-bung lungh ndiev aqv. Liuz deic-bung lungh ndiev nyei jauv baengc zingh, lungh ndiev goiv yienc. Liuz ih zanc naaiv yiem ih hnoi youc zeiz naaiv mv dingc mbuo zoux haaix nyungc lorqc, buo biei joux waac hnangv. Mv dingc mbuo an dingc mbuo zoux haaix nyungc buo biei joux waac. Liuz nyei hnangv naaiv, ih zanc ninh mbuo bun njiec siang daaih waac aqv. Bun njiec siang daaih liuz nor, nyei haaix dauh maaih dorn-jueiv mingh zoux gong maaiz maaic, liuz yiem domh zaangc nyei dorngx, yiem wuom nyei dorngx se oix zuqc faix-faix fim-fim. Liuz yiem domh dorngx oix zuqc faix-faix fim-fim. Lungh ndiev ninh goiv yienc jienv mingh. Liuz jiex daaih, mbuo zong-zei hei douh nyei jauv, ninh mbuo ih zanc naaiv yiem gen, mv ginv gorngv mbuo zaangc haaix nyungc. Yesu mbuo mv dungx ki fuc mienh, mienh oix mienh mingh mbuo mv dungx daanh mienh. Liuz ih zanc ninh mbuo duqv caangh laangh, yie mbuo duqv haiz ninh mbuo duqv mbuox, mbuo daaih douc bun mienh muangx. Haaix norm nyei jauv yaac daaih nzengc lungh ndiev, haaix fingx nyei nzengc lungh ndiev. Yesu nyei yaac daaih taux ziangh hoc nzengc lungh ndiev. Mbuo zaangc mienv nyei gornx daaih oix zuqc taux ziangh hoc nzengc lungh ndiev. Nzengc lungh ndiev, beiv taux nzengc lungh ndiev naaic mv zeiz hnangv nor oc. Nzengc lungh ndiev naaic, hnangv zinh ndaangc niouv aqc aqc, bun mbuo zoux aqc aqc nyangv nyangv wuov liuz, goiv yienc daaih bun mbuo zoux hec duqv mingh lorqc. Ih nzunc aac, zoux hec duqv mingh aqv. Yiem naaiv mingh fiou jouh baaix simv, gorqv wuov gorngv heuc guangc nzengc, mv bun mbuo guangc nzengc. Liuz ei ziouc duqv jiex yietc nyeic, liuz se zoux jienv mingh, hec jienv mingh. Dorn-jueiv fun-faqv liuz zunh mbuox tong, haaix dauh maaih maaic gong fai mingh zoux gong yiem dongh zaangc domh dorngx, sen daaih gorngv nyei, oix zuqc faix-faix fim-fim, nziaaux hlo, mbiungc hlo i suiv gorng, mv dungx nduov youh hiaang jiex jaax mingh saau. Ih zanc naaiv ninh mbuo ginv domh dorngx cuotv. Liuz nyei taux lungh juangv lungh, kouv caux mbong zaangc, haih doh naanc caux mbong zaangc maanc mienh, liuz oix zuqc faix fim. Liuz i suiv gorng yiem dongh zaangc oix zuqc faix fim. Ih zanc lungh ndiev ninh goiv yienc jienv mingh lorqc. Liuz gan lorz nyanc lorz hopv, gan deic-bung ziouc dingh ninh mbaaix waaic, ninh gorqv gengh maaih. Yiem naaiv mingh ninh jaax waaic jienv mingh, deic-bung ninh jaax mbaaix waaic jienv mingh aqv. Liuz mbaaix waaic naaic mv zuqc hnangv zinh ndaangc loz-hnoi biaux lorqc. Ninh mbuo jien jaa guai, ninh mbuo jien jaa haih, haaix nyungc jien jaa gunv duqv nyei, daaih heqv deix mbuo maanc mienh hnangv. Ninh mbuo mv bun mbuo mbaaix waaic duqv hnangv loz-hnoi biaux jiex wuov biaux jiex naaiv, ninh mv maaih norm a'leiz lorqc. Ninh mbuo jien jaa guai nyei, mv maaih taux kanh ndongc naaic. Liuz nyei caux ih zanc naaiv biouv biangh, ninh mv dongh, ninh mv ei duqv hlaax, biauv-hmeiv ninh mv ei duqv hlaax. Dorn-jueiv, mbuox haaix dauh maaih dorn maaih jueiv oix zuqc faix fim, mv buatc jiex nyei ga'naaiv yiem naaiv mingh duqv buatc jienv mingh. Liuz mv ciouv nyei ga'naaiv naaiv duqv haiz jienv mingh, ciouv nyei duqv haiz jienv mingh, mbuox dorn-jueiv zuqc faix fim, fu'jueiv zuqc faix fim. Buangh duqv zuqc naaic cuotv aqc jiex lungh ndiev jangx longx, haaix dauh maaih fun maaih faqv oix zuqc jaa-ndaangc njaaux jienv mingh. Ih zanc mbuo haiz mv deix naaiv hec nyei lorqc, haiz hec nyei. Aengx taux dieh hnoi dongh lunc wuov baan wuov aengx gauh hniev jienv mingh. Ninh mbuo nyanc zuqc naaic kouv, ninh cuotv jienv mingh oix zuqc faix-faix fim-fim. Liuz hoqc sou hoqc nzaangc, kauv jien kauv zeiv, ih zanc naaiv maanc mienh oix zuqc guai jienv mingh, haih jienv mingh. Liuz mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mbiauh youz zeiv-fun naaiv 12 fingx Iu-Mienh mv gorngv yiem haaix norm guoqv, ninh mbuo bun, ninh mbuo mv bun waac njiec, mbuo gorngv haih gorngv duqv, ninh bun waac njiec daaih heuc mbuo yietc zungv da'faanh gorngv fingx Iu, 12 fingx Iu-Mienh, oix zuqc heuc hnamv doic, meih hnamv yie, yie hnamv meih. Mv ginv gorngv bieqc haaix nyungc, mv ginv gorngv bieqc Tin-Hungh mborqv, zaangc haaix nyungc mborqv, sienx haaix nyungc mborqv, oix zuqc heuc mbuo benx cien benx ceqv, meih mv dungx daanh yie, yie mv dungx daanh meih. Oix zuqc gorx gorx youz youz. Zinh ndaangc loz-hnoi yiem Naamh Ging koiv ngaanc biaux jienv cuotv daaih juangc dauh domh mienh, juangc dauh die maa, juangc dauh mbuo nyei Bienh Hungh die. Ninh mbuo siangv sienx taux Tin-Hungh, mv baac daaih yiem Bienh Hungh die Bienh Hungh maa cuotv seix ndaangc, dorh jienv mienh maanh cuotv seix ndaangc, liuz ih zanc cingx daaih buangh. Mienh maanh aah, mv zeiz gorngv tugv dauh mienh aah, zinh ndaangc loz-hnoi bun ninh mbuo buangh taux Tin-Hungh, ninh mbuo mv paanc Bienh Hungh die maa bun nqoi daaih yaac mv maaih, oix zuqc paanc Bienh Hungh die maa daaih liuz, ninh mbuo cingx daaih mingh bieqc. Ninh mbuo yaac mv korv-iv daanh mbuo, mbuo yaac mv korv-iv daanh ninh mbuo. Meih benx gorx, yie benx youz, meih benx youz, yie benx gorx. Hnamv doic, dorn-jueiv muoz-doic jangx longx oix zuqc njaaux haaix dauh benx gorx benx youz, yiem deic-bung laangz zaangc, yiem naamh yiem dong, yiem fai yiem baqv, yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv, haaix dauh yaac tov daav benx gorx benx youz. Mv zeiz yietc joux i joux waac, meih nouz yie nouz, meih mv dungx zoux. Naaiv ninh mbuo duqv heuc mbuo njiec daaih njaaux, tengx ninh mbuo njaaux maanc mienh. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv jangv, zoux longx. Mv zeiz gorngv meih buatc yie benx, yie mueic jieqv meih, zoux bun doic yaac mv dungx zoux. Maaih tengx jomc, jomc tengx maaih. Mienh maaih mienh nzengc, mv maaih mienh jomc mienh, mienh maaih mienh yiem mv duqv. Mienh jomc mienh nzengc, mv maaih mienh maaih mienh, mienh benx mienh, mienh jomc mienh gorqv yiem mv duqv. Jangx longx oc. Liuz meih kaux yie kaux meih, maaih jomc liuz cingx maaih benx, maaih benx liuz cingx maaih butv zoih. Liuz zoux haaix nyungc oix zuqc benx gorx benx youz. Haaix dauh gorx-youz yiem deic-bung laangz zaangc oix zuqc benx cien benx ceqv nzengc. Haaix dauh gorx-youz gorngv nyei yiem nyeic guoqv yiem haaix ndau, yaac yietc banv pai duqv norm iu, pai duqv mbu'ziex norm iu. Gorngv mbuo tiuv duqv taux mv bun heuc Iu-Mienh, heuc goiv mv nzuonx aqv, norm dorngx mbuo goiv mv duqv. Liuz goiv naaic ninh mv zeiz gorngv hungh, goiv maiv haaix dauh goiv duqv. Ninh hnangv naaic, naaiv zinh ndaangc loz-hnoi ninh daaih Iu-Mienh. Liuz mbuo gorngv Iu-Mienh naaic maaih yiemc baamh gen ninh mbuo gorngv Iu-Mienh Iu doic biaux, ninh mv maaih norm guei-jei yietc nyeic. Naaic mbuo ganh, naaic ninh mbuo ganh gorngv, gorngv nduov ninh mbuo longc hnyouv hnangv. Joux waac naaic ninh mv maaih hnangv naaic, mbuo tiuv mv duqv. Liuz guei-jei yietc nyeic, haaix dauh zaangc haaix nyungc yaac baac, zaangc mienv nyei buonc, sipv mienv, zoux mienv nyei jauv, tov njiec mbuo gorngv bun mbuo muangx. Naaiv ninh mbuo heuc mbuo zunh, yie mbuo daaih zuqc zunh. Nyutc daaix heuc zunh, yie mbuo fin, yie mbuo daaih zuqc njiec zunh, zunh bun deic-bung lungh ndiev mienh fiou jouh baaix simv. Goiv yienc duqv nyei hnangv norm dorngx hec, mbuo goiv yienc naaic daaih dongh wuov biangh mienv wuov. Zinh ndaangc loz-hnoi fingx baav naaic, nzuqc zungv bun haqv, bouv zungv bun nyorqv. Liuz nongc buoz bitv nongc, liuz zoux mingh zoux daaih goiv daaih nongc nzuqc haqv nongc bouv nyorqv. Liuz goiv mingh goiv daaih, aengx tim kaeqv, goiv mingh goiv daaih jiux duqv lai, tungv yangh yiem mbuo goiv. Liuz sipv mienv zong-zei heh douh naaiv, mbuo goiv duqv nyei. Gorn mbuo oix goiv taux haaix nyungc mienv bun ninh hec, mbuo zuqc daaih dauh dungz fiev sien mengh biuv. Mbuo zuqc fiev nzoih nzengc, fiev fu'jueiv buov siec lo haaix, mbuo sienv jiex nzengc, ov, naaiv zeiz bun hnangv haaix hnangv haaix. Ih zanc naaiv aqc jienv mingh, zoux mv haih duqv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo sien liuz mbuox tong ninh mbuo, mbuo goiv yienc duqv nzengc. Ninh hnangv naaic, mv zeiz gorngv sumc sic sumc haav, mv zeiz gorngv mv mangc dauh mv mangc mbuic la'guaih zoux jienv mingh zoux yaac mv nzuonx. Ninh hnangv naaic, ninh maaih jienv guei-jei yietc nyeic orv. Liuz mv zeiz gorngv goiv mv duqv lorqc, goiv duqv nyei. Beiv taux orqc, nyei, mbuo oix goiv beiv taux yie maaih biaa dauh guaax fun, biaa dauh guaax fun aqv. Mbuo maaih biaa dauh guaax fun yiem jienv ndau orqc. Liuz yie zoux wuonh aqv. Yie juangc yietc norm jai, yie juangc yietc norm jai hnangv. Liuz yietc guanh fu'jueiv nyei yie zoux yietc dongh zorc mienv zuoqc. Yie gorqv-zeic zeiv bun nzengc, gorqv-zeic wuonh mienv nzengc, daaih dongh nzunc sipv. Sipv liuz ninh gorqv longx, sipv liuz gorqv longx. Liuz mv deix naaiv, mv deix naaiv nor, mbuo mv duqv ninh mbuo nyei waac mbuo gorngv mv duqv, duqv ninh mbuo nyei waac mbuo gorngv duqv, ninh hnangv naaic. Liuz cingx daaih gorngv zoux duqv, oix zoux duqv mv baac mbuo mv zuqc zien norm dorngx naaiv, oix zoux duqv mv baac mbuo duqv mbuo nyei guaax fun daaih wuov, liuz mbuo zoux yietv duqv camv dauh mbuo zoux nzipv zunv daaih mbuo zoux aqv. Ninh gorngv longx. Mbuo lorz dauh hungh sai daaih sux benx yietc zungv juangc Iu nyei, duqv nyei fai, norm biauv nyei zoux. Naaiv norm biauv hnangv. Maaih deix ninh wuov dangh fingx nyei fingx bienh fingx. Ninh biangh mienv laengz hnoi nyienc mv juangc doic. Gorngv mbuo zoux naaic mbuo zuqc, jang gorngv, mv zuqc sienx mv deix jauv, mv zuqc sienx naaiv benx biangh mienv jauv, mv zuqc sienx liuz mbuo ganh gorqv-zeic zeiv, mbuo oix zoux hnangv naaic mbuo gorqv-zeic zeiv bun douc biangh ong douc biangh gux. Sai waac sux ni, cingx gorngv sai waac sux ni. Liuz ih zanc naaiv aengx caux nyei mbuo nduov wuov beiv taux orqc, maaih mienh gorngv, Ov, naaiv hnyangx jomc aqv, mbuo daaih dungx jiex hnyangx, oix heuc mienh heuc wuonh lo haaix nor. Heuc duqv liuz dongh naaic gorngv guaih cuotv lo haaix, guaih bieqc lo haaix heuc duqv nzengc, mv baac ziangh zien yietc nyeic naaiv ih zanc naaiv oix bun mbuo gorngv, Ov, ih zanc naaiv aqv nyei haih zoux duqv zuqc ziangh norm laangz, ziangh norm laangz gauh duqv, haih zoux duqv horpc hnangv naaiv. Hlo-hlo faix-faix yietv taux saeng-yietv ndorm jiex liuz hnyangx-jaax nqoi, mbuo mbenc donx hnaangx daaih, ov, zuangx gorx zuangx youz, mv buonc lopc-lopc tengx yie heuc, mv buonc lopc-lopc tengx meih heuc. Ziangh biauv mienh heuc liuz ziangh hnyangx dorng, gauh duqv, mv gorngv hlo faix. Liuz dongh naaic fiqv biangh dorngc jueiv biangh mienv mbuo henv cou henv muonc nyungc naaic gorqv-zeic ganh nyungc nzengc deix naaic aqv. Hnangv naaic, dongh mbuo domh mienh wuov deix naaic loqc-loqc heuc liuz daaih ziangx mi'aqv. Ninh hnangv naaic, ninh bieqc siang-hnyangx ndeic mbuo zuqc heuc mbuo hmuangx wuonh cietv mbaeqv mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv, hnangv mbuo saeng-yietv ndorm heuc mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv nzuonx, heuc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv nzuonx. Hnangv naaic. Liuz ninh domh mienh ninh mv zuqc yietc laanh yietc laanh aqv ni, yietv jiex oc, mbuo yietv daix dungz daaih fai mbuo daaih heuc sipv mienv mienh daaih tengx mbuo heuc, liuz daaih ziangh laangz mienh mbuo heuc gorx heuc youz bieqc daaih zoux nzunc nyatv jienv liuz ziangx. Ninh daaih yietc hnyangx dorng, hnangv naaic. Ninh duqv se daaih gorngv mbuox mbuo hnangv nor, se daaih gorngv nyei longx aqv oc. Naaiv mbuo zunh duqv mbuoqc naaiv liuz, ninh mbuo bun mbuoqc haaix mbuo zunh duqv mbuoqc wuov. Se longx aqv liuz, se daaih buang ginv mbuo zeiv-fun naamh nyouz, zeiv-fun nyouz faqv, mbuo daaih buov hung yiem naaiv Bienh Hungh lingh miuc, buov hung yaac mv bun laaih sioux, buov baav yaac mv bun laaih nduov nyei mbuoqc. Liuz, zoux haaix nyungc yaac mv bun gorngv haih laaih haih guangc. ทุกสิ่งทุกอย่าง meih yietc joux naaic mbuo hiuv bupv lorqc, mv zuqc gorngv. Liuz aqv, nyei lungh ndiev naaiv se daaih gorngv bun mbuo feix wuom zaah, hungh wuom doz njiec miuc, mv bun ninh nqaai. Liuz lapc-zuoqv mv bun ninh laaih fing, wuom mv bun laaih mueiz, zeiv mv bun laaih zinh. Mbuo daaih nyaanh baeqv nzuonx duqv nyaanh waanc, daaih nyaanh saenx nzuonx duqv nyaanh duiv, nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv gan jienv mbuo nzuonx, nzuonx biauv mingh yiem jienv houc jienv. M'guqv hungh cui mbiauh cui hmeiv, cui nyaanh cui wuonh bun jienv mbuo. Daaih bun taux miuc, nzuonx bun taux biauv, daaih bun taux dauh, nzuonx bun taux dorngx, daaih bun taux laangz, nzuonx bun taux mungv. Liuz daaih mv buangh hiuang, nzuonx mv buangh heiv, daaih cing njang-njang laangh-laangc, nzuonx cing-cing njang-njang laangh-laangc. Daaih bun mv maaih ciouv mv maaih hiuang, mv daic im mv daic oqv, mv daic hiuang mv daic heiv. Nzuonx bun ninh mv daic hiuang mv daic heiv, mv daic im mv daic oqv, bun ninh daic zinh daic nyaanh, daic fing ziux daic sokv nzie, nzengc fing ziux jienv nzengc sokv nzie weih bun jienv mbuo. Nzuonx mingh yungz jai buangv zeix, yungz dungz buangv njoh, yungz ngongh buangv laanh, yungz aapv buangv longx. Liuz bun mbuo yungz mbiauz buangv njaangh, zinh nyaanh buangv nyaanh beu, mienz cuotv buangv nyaanh faang, buangv nyaanh faang mienz cuotv buangv nyaanh lamz. Lungh ndorm maaih lorz, lungh muonz maaih siou, lungh ndorm maaih duqv, lungh muonz maaih liouh. Ih hnoi duqv nongc 10 hnoi zungv nongc mv nzengc, bun mbuo zornc jiem zornc nyaanh jiex. Mingh lorz nyanc bun buangh zoih dongh wuov zoih hlo mingh lorz nyanc, hnoi-hnoi bun buangh zoih, bun buangh nyanc hopv nyei jauv, bun ninh dunh yunh kuh yiem, mv bun buangh ciouv ziouc hiuang. Liuz bun mbuo zoux liangx zoux ndeic, zuangx yaang, yaang mv daic. Liuz zuangx ndiangx, ndiangx mv daic, zuangx biouv, biouv duqv daaih gaam, cuotv biangh mv bun nyaux. Liuz nyei zuangx yaang bun ninh nyei paaix yaang cuotv duqv cuotv, zungh dauh zungh mueiz. Liuz nyei suiv njiec daaih houh jienv, liuz ndiangx-sin mv bun nqaai nqaatv wuom, bun mbuo kuatv haaix zanc wuom cuotv lorz mbuo haaix zanc. Liuz njaangh yungz mbiauz mv bun ninh nqaai, gaeng hnoi-hnoi nyorng bieqc mingh uix taux mbiauz, bun mbiauz nyanc. Liuz zoux haaix nyungc yungz jai, mbiauh-loc mv zuqc ginv torngx cuotv, hnoi-hnoi mbiauh-loc nyorng cuotv daaih bun jai nyorqv. Yungz aapv liuz gaeng-gueiv yiem ndoqv, mv bun ninh daic duqv nzengc, bun ninh cuotv daaih hnoi-hnoi bun aapv ndaetv duqv nyanc duqv beuv. Liuz mienh dauh, mbuo mienh dauh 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 naaiv gox nyei, bun ninh maaih zong yunh ziepc zaangv, zaangc yunh ziepc zaangv gunv, haengh suiv dangh liouh, baeqc nyeic ninh fuix, cin nyeic ninh gen. Mv maaih zeqc mv maaih naanc, mborqv jienv ziepc zaangv bun ndaauv. Liuz lunx nyei buonc, mv gaengh maaih cai maaih doix, bun ninh buangh cai buangh doix, daaih ziangh horngh duqv dorn-mbuangz, duqv auv, duqv nzuonx daaih, bun ninh ziangh horngh muangx waac, tongh nimc domh mienh die maac, tongh nimc ong-gux. Fu'jueiv kauv jien kauv zeqv, doqc sou guai zieqv nzaangc haih doqc mengh nzuonx doqc hoqc duqv, maaih cong-mengh cuotv lienh liz. Liuz haaix dauh kuv jangx dorng jaa, dorng jaa benx seix nyei ziangh mienh seix, bun ninh benx mienh butv zoih. Ziangh mienh benx seix, ziangh ndiangx benx gemh, cuotv, maaih horngz cuotv wuom. Liuz bun maaih dorn-jueiv nyei buonc, maaih dorn guai, maaih sieqv nzueic, dorn maaih cong-mengh, sieqv maaih lienh liz, dorn maaih hauv-guaang, sieqv maaih siouc nyuonh. Liuz nyei dorn guai ndongc faam-cing, sieqv nzueic ndongc jiem yiem luangh fangx. Liuz bun mbuo maaih eix nduoqc cong-mengh gunv jienv. Liuz nyei gorngv bun mbuo naaiv mingh hingv doqc sou zieqv nzaangc zieqv cong-mengh dauh dauh bun guai jangx longx. Fu'jueiv dauh dauh tongh nimc die maac domh mienh maaiz maaic dauh dauh hingh, buang ginv mbuo yietc zungv zeiv-fun naamh nyouz. Liuz mbuo ziangh hoc gorx nzengc, taux ziangh hoc mbuo liuz, leuv gorngv meih naaic yietc joux waac, yie mbuo dau meih benx 10 joux waac. Duqv nyei lorqc, ปรารถนาสิ่งที่ mbuo ปรารถนา. Yie oix bun mbuo guai hnangv yie mbuo naaiv, oix bun mbuo guai, oix bun mbuo guai hnangv yie mbuo gorngv waac naaic haaix mbaih duqv hungh daanh. Gorngv waac naaic mbuo gorngv daaih, mbuo gorngv daaih naaic oix bun dau duqv hingh doic, dau duqv cuotv siemv hnangv naaic. Liuz mv baac se daaih mv dungx faix hnyouv, oix zuqc guai nyei lorqc. Zeiv-fun domh mienh mv guai se dih hnoi mbuo fu'jueiv zeiv-fun guai hnangv naaic. Domh mienh naaiv ninh se daaih jiex ziangh hoc guai, jiex ziangh hoc hiuv, se daaih bun mbuo fu'jueiv dauh dauh ziangh horngh bun guai, fu'jueiv dauh dauh maaih cong-mengh, maaih lienh liz. Liuz daaih ทุก dauh mienh naaic oix zuqc gamv, nzaeng jaax henv gorqv oix zuqc gamv, mv nzaeng jaax gorqv oix zuqc gamv, hnoi-hnoi nzaeng gorqv oix zuqc gamv. Liuz nyei เรื่อง gamv naaic ninh luonv daaih maaih jienv hnoi, mbuo nyei puix-juang oix zuqc puix norm hnoi, puix-juang oix zuqc puix, naaiv ninh hnyangx jomc liuz, liuz nzengc duqv wuov 10 hlaax, bieqc 11 hlaax, 12 hlaax naaic mbuo mv gapv liuz, ninh nzengc, ninh nzengc hlaax, ninh jomc hlaax jomc hnyangx aqv. Aengx bieqc siang-hnyangx liuz, haaix dauh oix gamv oix gamv liuz daaih lorz mbuo, mbuo ziouc dorh mbuo yietv bun jienv mbuo nyei mbuox cingv jienv mbuo jauv-fin liuz mbuo ziouc dorh mbuo mbuox mingh mbaih. Mbaih mangc gaax mv dauh mienh naaiv zuqc mingh buangh haaix norm hlaax, mv dauh mienh naaiv zuqc buangh haaix norm hlaax. Liuz aeqv, nyei jouh meih nyei fu'jueiv naaic nor, ga'laanv ndunc haic nor daaih ประมาณ mv nongc 2 hlaax gauh nongc 4 hlaax deix meih bangc mienh mv duqv. Gorngv meih hnamv duqv taux bangc mienh mv duqv oc. Baac mbuo bangc mienh mv duqv, porv mbuo gapv naaic mbuo oix zuqc jiez gorn. Ziepc buonc daaih gorqv-yaa ninh deix meih oix zuqc jiez gorn. Mbuo gapv naaic ninh hnangv naaic. Liuz gorngv nyei juangc mienh duqv naaic norm sieqv jaax gorngv benx norm biauv yangh ndiou duqv hnangv. Juangc duqv mienh benx norm biauv hnangv, hnangv mbuo gorngv nor 10 dauh daaih gorqv bangc norm biauv nyei jaa-fin, 100 dauh daaih gorqv juangc norm biauv jaa-fin. Liuz dongh norm biauv naaiv ninh juangc duqv mienh hnangv. Maiv muonc bun mbuo muangx. Da'faanh gorngv ga'nyiec nyei jaa-fin naaic juangc mv duqv. Beiv taux norm biauv naaiv maaih sieqv bungx cuotv gaengh caeqv liuz mienh kuv gorqv juangc mv duqv. Gorngv caeqv mienh kuv juangc duqv ninh hnangv naaic nyei. Naaiv maaih jienv yietc nyeic. Liuz oix zuqc mbaih nyei เรื่อง gapv naaic ninh mv zeiz hnyouv oix liuz zoux ninh mv zeiz. Da'yietv mbuo zuqc mbaih ninh nyei maengc, ninh ziepc zaangv ninh nyei, wuov hnangv mbuo gorngv nor, puix-juang naaic hnangv haaix zoux. Hnangv jaax mbuo gorngv nor, meih nyei dorn naaic ninh nyei maengc naaic buang nyeic hlaax, buang nyeic hlaax mienh mangv ndonc aqv. Hnangv naaic, buang nyeic hlaax mienh maengc. Liuz ninh naaic zuqc mbuo njaaux nyei, ninh haih benx mienh waaic mienh nyei, ninh ba'laav nyanc buov ga'naaiv ninh haih benx mienh waaic, oix zuqc hnoi dorh daaih bun mbuo njaaux. Oix zuqc zunc, oix zuqc hemx, hum jienv ninh daaih, yie mbuo njaaux duqv muangx nyei lorqc. Maengc wuov daaih nziex mbuo heuc aqv, baac weic houv norm nyungc daaih liuz, lauh daaih nyungc ziangh lorz mv buatc wuov nyungc guotv mingh duqv wuov fin-seiv mbu'ziex mv bei mv hiuv nor. O, zeiv gunx naaic, zeiv gunx naaic 60 gunx. Liuz zeiv maaz dorngh naaic 250 dorngh. Camv deix nyei, camv deix nyei. 60 gunx, 250 dorngh, camv deix nyei. Wuov mienh gox biauv naaic da'samv caux da'jungh naaic haaix nyungc gauh longx? Da'samv da'jungh naaic leih mv go, leih mv go, haaix nyungc gauh duqv nyei. Fih hnangv nyei, fih hnangv nyei. Hnangv nyei. Liuz da'faanh benx daqv nyei ndiangx naaic fih hnangv nyei lorqc. Mbuo yaangh nyei mengh hoc se gorngv da'jungh naaic mbuo loz ninh nyanc gauh aqc, ninh mengh hnangv naaic hnangv lorqc. Ninh leih mv go. Mv baac gorngv fingx wuonc naaiv maaih diuc naaic, da'jungh naaiv ga'hlang da'dien. Duqv nyei, duqv nyei lorqc. Maaih nyungc ga'hlang da'dien lorqc, daaih mbuox mv duqv. Maaih nyungc ga'hlang da'dien, hnangv naaic. Liuz se daaih jangx jienv nor liuz, mbuo se gorngv bun mbuo muangx liuz เรื่อง gapv naaic mv gorngv meih oc, mv gorngv meih, mv gorngv haaix dauh. สิ่งสำคัญ mv gorngv zungv mueiz sin nzaaux duqv. Jangx longx mv gorngv haaix dauh. สิ่งสำคัญ yie mbuox mbuo maah naaiv, maaih deix mienh dorn-jueiv ziangh horngh gorqv dorh daaih lorz mbuo. Maaih deix mbuo buatc ninh mbuo nyei nza'heix jiex ndaangc ziangh hoc mbuo gorqv dunx daaih. Liuz tov mbuo ih zanc naaiv dongh ninh mbuo mangv njiec daaih hemx, mangv njiec daaih gorngv dau naaic, ninh mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo mv bun gorngv, mv oix bun taaih tengx mbuo gorngv lauh. Maaih deix baamh mienh naaiv ninh hnangv yiemc gen, maaih deix naaic orqc ninh mbuo zoux hiuang hienv, hnangv jaax mbuo zoux cuotv ndau deix fu'jueiv, zoux bun ndau deix fu'jueiv. Hiuang hienv maaih deix naaic domh mienh, hnamv muonc nyei domh mienh ninh mv oix gorqv maaih. Ih zanc naaiv mbuo baamh mienh naaic ninh pieux nyei. Liuz haaix dauh naaic hnamv daaih haiz gorngv diev duqv nyei nor, yietc dorh daaih lorz mbuo hnangv. Gorngv diev mv duqv liuz mv duqv dorh daaih lorz. Hnangv mbuo gorngv nor, gaav diev duqv dongh deix waac bun mbuo nyei fu'jueiv wuov. Mbuo mienh aah, longc fu'jueiv ziangh horngh nor, naaiv haaix mbuo daaih zuqc diev lorqc. Mv zeiz zoux mbuo nyei mun deix, mv zeiz zoux mbuo nyei doqc deix. Hnangv naaic. Liuz, mbuo hnangv haaix gorngv mbuo haiz longc longx nor, mbuo zuqc daaih daam bun hnangv naaic, hnangv naaic. Gorngv yie mbuo njaaux liuz mv ziangh horngh naaic, mbuo nyei ziangh horngh nyei jauv naaic, mbuo gunv hnamv dongh zinh ndaangc hiuv duqv dongh mv benx naaic, yiem nziaamv-ndorngh cuotv wuov caaiv dongh naaic ziouc hnangv mbuo baamh mienh. Hnangv naaic mbuo jiex jiex ziangh hoc. Liuz cingx gorngv ninh mv zeiz mienh haih nziaauc, njaaux fu'jueiv naaic gorngv mbuo diev mv duqv, mbuo hemx, mbuo hemx naaic da'faanh mangc mbuo diev duqv naaic, mbuo zoux taux nzengc za'eix liuz naaic hnangv gorngv mv benx mienh gorqv benx mienv. Hnangv naaic, Mv benx butv-zoih mienh gorqv benx njoux hlaax mienh. Hnangv naaic hnangv. Mbuo domh mienh naaic sung sutv gorqv daaih mborqv ninh mbuo gorqv mborqv hingv laqv, ninh mbuo gauh hlo mbuo laqv naaiv mingh aqv. Naaiv, se daaih gorngv naaiv bun mbuo muangx jangx longx nyei oc. Liuz se daaih nzengc ziangh hoc aqv, taux ziangh hoc liuz jangx jienv, meih mv dungx faix hnyouv, maaih zien maaih zoih mv biaux meih lorqc, zien maaih fingx-song mv biaux. Liuz nyei jangx longx oc. Lungh ndiev naaiv naaic, lungh ndiev mienh naaiv naaic, ih nzunc naaiv naaic, lungh ndiev nyei mienh aqv, ih nzunc naaiv, lungh ndiev nyei mienh naaic, mv horpc daaih yaac oix zuqc daaih, mv horpc taux yaac oix zuqc taux, mv horpc zoux yaac oix zuqc zoux. Nyiemv jienv mueic piaa, piaa nyei zuqc nyiemv jienv zoux. Liuz mbuo mueic cuotv jienv yiem yaac zuqc nyiemv jienv daaih. Haaix zanc oix zuqc nyiemv yaac oix zuqc daaih. Nziouv naaic, nziouv naaic hnangv haaix naaic, gorngv buangh zuqc wuov nyei nziouv kuotv laic nor, se daaih gorngv danx ba'zangv mun da'jien. Gorngv zeiz buangh zuqc nziouv kuotv laic nor, hnangv haaix yaac daaih nziouv, daaih nanv naaiv zanc nziouv, daaih buoz zaux ndutv naaiv zanc. Hnangv naaic. Liuz mbuo mv bieqc hnyouv naaic, mienh gorngv heuc faaux taux haic, zoux taux hnangv naaic. Ninh hnangv mbuo gorngv nor, mbuo dorh i maengx jaa-fin naaiv cingv daaih ndaam jienv zoux jienv naaic, ninh dongh biauv mienh hlauv, dongh biauv mienh hlauv. Ninh hnangv naaic jangx jienv. Liuz se daaih gorngv nyei ih hnoi se mbuo naaiv naaic yiem naaiv ziepc, ninh mbuo njiec naaiv naaic duqv 10 mbu'ziex gaax duqv. Hnangv yie mbuo nor, hnangv yie mbuo nor, yie mbuo funx yie mbuo nyei hnoi naaic jangx duqv naaiv nyei, mv nangc taux nduoh hnoi. Mbuo nyei hnoi, mv yietc mv gaengh taux nduoh hnoi. Yiem guaax lungh hnangv naaic mbuo naaic, gaengh duqv nduoh hnoi hnangv. Mv gaengh taux nduoh hnoi. Liuz aqv, daaih mbuo i hmuangv naaic daaih hnamv jienv naaiv. Liuz aqv, ih nzunc mbuo naaic, mbuo zuqc tengx mbuo gapv fingx-soqv, mbuo zuqc simv lorqc naaiv gapv fingx-soqv hnangv. Bangc hnangv mbuo maengc doix gorx. Yie mbuo naaic, taux ih zanc naaiv 48 hnoi aqv. Daaih naaiv lungh ndiev naaiv mv baac yie mbuo jangv daaih ih hnoi. Yie mbuo jangv daaih ih hnoi liuz, yie mbuo yaac haiz oix hemx mbuo nyei. Yaac porv yie mbuo, yie mbuo naaic, yie mbuo haiz ninh mbuo faaux mingh kungx gorngv hemx haaix dauh haaix dauh biaux naaic. Yie mbuo haiz ninh mbuo gorngv hnangv oc. Liuz aqv, se daaih piqv fuqv piqv loqc, baaix fuqv baaix loqc, baaix jiem baaix nyaanh, baaix ziepc zaangv, baaix siouc nyuonh, baaix cong-mengh, baaix lienh liz. Liuz jangx longx, yie mbuo gapv bun jienv nzuonx mingh naaic tov yaac zuqc ei auv, zuqc ei auv. Liuz nyei mv dungx gorngv zoux hnangv loz ga'qiex muonc, mv dungx zoux hnangv loz oix auv ei meih nzengc, mv dungx zoux. Liuz oix zuqc muangx, oix zuqc tengx aqv. Liuz mv baac sen daaih gorngv tuqv singx tuqv yaangc, mbuo naaic mv dungx bun haaix jai mbuo njaaux deix fu'jueiv yiem naaiv gorngv hnangv hnangv nqorngv, nzuonx mingh houx hmuangx nqorngv zoux daaih yaac mv zuqc. Nziaaux hlo mv gan nziaaux. Hnangv norm dorngx ndongc haaix guai yaac sienx gorngv zinh ndaangc daaih maaih nyei nor, meih mbuo mv daaih taux naaiv mbu'gauv, mv daaih taux naaiv hueix sai mungv, meih gorngv laangz. Gorngv haaix dauh ndongc haaix guai, mienv ndongc haaix hlo nor, mbuo mv gaengh borngz jienv daaih duqv doic naaiv. Hnangv naaic, kaaix liemh kaaix naaic aqc nyei, naaiv mbuo meih nor, ninh mv heuc kaaix. Kaaix jienv, kaaix die kaaix maa yaangh yaac oix zuqc uix. Yiem yaac zuqc hnoi muonc buov hung bun. Yaangh kaaix die kaaix maa maaih zei benx naanc yaac oix zuqc goux oix zuqc mangc. Yiem maiv zei benx naanc lorqc, mv baac zanc-zanc buov hung bun hngongx. Kouv nyei, kouv nyei. Mv zeiz hnangv maaih kuh mienh yiem aqv nzunc naaiv.